Long Walk to Justice, mate thi te thi reng te reng pu keng pen kedam kachesong. La keche kebe parok aso men ingthan nangji pu kemang pen pini anke ni 78 anlo. Si non nelitum dak nangkele ke lake Den arong anlo. Tobe nelitum kaboha ke dak Lokso Tokbi arong, dak Pothungji mate Parokpa. Lasi pini nelitum kabohaji adim an abang ke lake dak Phuloni pusi nelitum bang damlo. Lasi la highway soding si nelitum dampo. Lasi kemang aphuthak ke lahelo. Lake klardaklo, lapen thirthiplo. Keche kebe parok aso men ke ingthan vek nangpo. La thirthip athe ke lahelo. Laso kemang le chunche plengple pulotangte a-Karbi Anglong si virdetpo, eso eso ke lake bang akengpak aber si lake dokhangjangpo lake. Lapen nangchiri un-elo lake. Ephong bang akengpak aber dolo pulotangte bang akeng chelo-i pu ke chelolelo lake. Nangdongthip khangjangpo. Lasi Karbi Anglong rat do-an aphan choningrilo. Nelitum ning kethe ke arnivang nelitum kengpak, kengkam kachijor akengkam tinsi inut pen inut si aning angthin chelar ponbomlo, amek thang ponbomlo pusi ning thelo nelitum ke. Lasi laso ning kethe abang ke ning thenak abang kalidet nangpo, chekok vek nangpo, rat aphan choningrilo. Lasi det longri kacheraikom pen ke inut banghini pen pachun un-e, lasi kadokave thurjok ning arong tin adon tin abangphutin jongsi thurjokje pulotangte itum lake chepachun un-e lake. Lasi chu pen ta pubomlo, non Karbi Anglong along ilitum song, party, dhormo, kedo keplang chipupe pin pen kadokave ta ilitum la keche kebe amen ingthan nangji pu ke itum chedon sar chekroi sar un nangpo lake. La ingthan per aphi keche kebe parok atum aphan amen ingthan per aphi itum party pu ASDC, Congress, APHLC, BJP atum chevungpring nang. Halaso arni abang ke thanglam ave ingthan er aphi abang ke. Seta non ke kopilo keman ponte itum chevungpring lang pulotangte. Lake komatne akemang, la nelitum akemang kali pu itum laso abang chepatin ronglo pulotangte itum vir apet pu lake. Lasi choningrilo pini ilitum nahok le do pusitame la kachari anghoi along kangni atum aphan ilitum kadokave tong phrong un nangpo. Puhai nangpo, pu un nangpo. Non dak Den arong ahithi along no punon, Dongmukak ahithi punon, Diphu ahithi punon, keche kebe Marwari Bongali atum dak ko-an ma hithi kulat kedo-an ke a-trading license ingthan et nangpo. Hithi kulat ta ilitum si do nangpo. Longle apatta ta ilitum arideng si do nangpo. Boreng avar saya sakuri anta ilitum arideng si do et nangpo. La cherai thip un-e pulotangte bang aphan ta thak pon lang pu matha ponbom lang pulotangte ilitum asomar asomar ke thangta avedet pu lake. Lasi non ilitum kadokave chingrumpet pen council along tong phrong nang, ethe vetlo, keche kebe amen ke ingthan vek nangpo. Lapen Hemprek akemang, lake ilitum ha komantu ne arni pen ta don rap korte muti chekak et hem rit me chekai et lapu-an atum chesonglo. Laso abang ke hem rit me chekai nak, ivi phikbu nak, korte muti chekak nak abang kalidet nangpo. Amo pleng vek nangpo, Hemprek long vek nangpo. Lasi la matha thip nangpo. Lahelo, pini Karbi Anglong arat aphan kachiningri kangtung ke. Council kachari anghoi along kangni atum pini arni anta la long walk kedam kachepaduk atum aphan lamthe isi jumesen pini arni anta pajirjelang. Lamthe akijuno helo nelitum karjulong kapaphisi, non aphisi karjulong ke. La thi atum thi non, reng atum reng non, seta nelitum ke laso akemang ke pachunche pu lahelo karjulong kapaphisi ke. Lapen akimi atum arjulongle pinlang thangta. Lasi council anghoi along kangni atum jongsi rat aphan aning pibup rong, keche kebe aphan si itum ho-or pi rong, arhi rong pulotangte, amethang aso aphan ke rap urkok pulotangte, komat aphan si itum ke ning thelang te. Alanglitum kopi aphan si arpu along kangni lonte. Hala ke pubomlo, Rongphar hem anghoi ta kali, Timung hem anghoi ta kali, Ronghang hem anghoi ta kali lake. Pini dak det isi, khei isi, khei isi atum inglong arat aphan si kepanong pisi aso anghoi ke itum